Kulkas itu nggak cukup pakai air karena nggak maksimal bersihnya. Mending pakai cairan khusus untuk membersihkan kulkas nih. Harganya murah, hanya semangkok bakso aja. Wanginya segar lemon. Sudah food grade dan antibakteri. Berfungsi untuk membersihkan noda-noda membandel di kulkas. Praktis dan cepat banget bersihnya. Bersih tanpa harus cuci-cuci nih. Yuk yang mau samaan langsung check out aja.